Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi dulu. Kali ini mau mancing nila mujaer ya. Triknya seperti ini, seperti kemarin juga. Buat dapat mancing semuanya yang kesusahan ya, jarang strike mancing song terus. Coba pakai trik seperti ini, simple triknya ya. Lumpur, kuncinya lumpur sawah. Ini aku di dekat sawah. Ini kita kasih bom dulu. Pokoknya triknya seperti ini ya, sahabat sahabat pemula seperti saya pemula ini. Berkali-kali aku membagikan trik seperti ini ya, supaya sahabat mancing itu kalau trik seperti ini nila cepat datang, mudah strike, dan nila cepat ngumpulnya nggak pergi-pergi ya. Lumpur sawah kita kasih lumut karena umpan kita lumut. Nggak usah banyak-banyak untuk lumutnya karena buat bom seperti ini. Ditaruh di tengah ya, taruh di tengah. Terus jangan lupa esen, kita kasih esen agak banyak ngumpul. Kita kasih esen seperti ini ya. Terus kita campur seperti ini, ditaruh di tengah ya. Kita taruh di sini ya, di sini. Nanti dekat-dekatan. Kita mau nyepot di sini saja. Dekat saja ya, nggak usah jauh-jauh di sini. Kita taruh di sini. Kita tunggu cepet strike-nya, saya jamin cepet. Oke, let's go. Untuk umpan itu esen harus sama, esennya harus sama seperti ini. Kita kasih esen sedikit saja. Ingat untuk bom agak banyak, tapi untuk campuran esen seperti ini sedikit saja. Tiga tetes. Untuk tutorial esennya lihat video aku sebelumnya ya, ini jos banget ini. Tiga tetes. Yuk, sip. Let's go. Nanti di sini ya. Alah, betul. Oke. Oke.
Hmm, hmm, hmm. Oke. Hmm, oke. Oke, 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 oke. Hmm.